สวัสดีครับ Hi มามู Hi Hola สวัสดีครับทุกคน Hi all the fans worldwide. I'm admin co of KP1 Worldwide. Tonight I got very beautiful guests. During that time we already met because I just interviewed a wonderful guest, Kimberly Keen, Miss Alaska, Earth USA 2022. And I already mentioned in the program previously, I'm going to um, interview a stunner. Okay, she is Thai and she is Miss Grand Kalasin 2022. Khon, Khon, Tina, Thanawan Wigg. Okay, all right. So she is 22 years old, and the rest I will let you know by her word. Okay, so let me her now. So please, Kuntina, introduce yourself to of the fan worldwide of my program, please. สวัสดีค่ะ everyone who's watching this live from KP1 Worldwide. And my name is Tina Thanawan Wigg, your new Miss Grand Kalasin 2022. Right. Wow, it just started. Okay. I can feel your excitement. All right. So, Kuntina, it's quite rare indeed because you is a Miss Grand contestant, but you can speak English very friendly. So, how come? Might you explain a little bit? What made you so special? I think what makes me special is that I started to learn English from kindergarten, from elementary school and high school, and currently also in college. I'm studying in Bellevue College in USA. So maybe that's would describe why my English is pretty good, I think. Right. Okay. So, might you just inspire, all right, young generation a little bit who actually would love to speak English as as friendly as you, but they probably would have a chance to go abroad. How could they start to be acclimated with English? I think that it's basically like up to them. If they want to learn, they have to seek for their own. If you know what I'm saying, like if they want to improve their English, they can start from just by listening to English music, watching soundtrack movies, or just read books. It can learn. It can start by little. I mean, Mm. watching movies with Thai subtitles. And when it comes to new vocabularies, you can write it down. Google for the and there you can learn a new vocabulary. There's Mm. so many you can learn. Like there's there's just just use it. You have to use the that's where you to just read listen to music, read news. There's so many ways. Right. So, okay. Mind you, if I would like to know your personal idea, okay, Mhm. on English proficiency, if it's significant in the pageantry. The I think it's very important. Also, many fields in pageantry, if you are selected to be your country rep, you go to national competition. And English is a national language. So therefore, if you want to represent your country more, I mean, Mm, it must. It's a must. That's it. It's a must. it's a must. Okay. So, I think there would be a lot of Thai girls who got heartache at the moment because you said it's a must. Okay. I, if say there's a chance where you can't speak English or your English is not that good, then it's fine as long as you have as long as you have the capacity to represent your country and get that crown. Okay, right. It's much better, Tina. It's much better.
But bonus, it's a bonus. Yep. Okay, that's good. That's nice. Okay, so Tina, before we going, all right. Especially me, I would like to take all the fans worldwide to know you more. So, might you give some backstory on yourself a little bit, since your childhood, your education, and your inspiration, your passion, sort of some trivia. Okay. Okay, so as you all might see so far from my Grand Kalasin, in my speech round and my Q&A question, I spoken in English, and most of the people who didn't know me, who just met me at that life, they Mm. thought that I couldn't speak Thai. So I Mm. want to get this clear that I can speak, listen, write, and I completely Thai. I understand Thai พูดไทยได้ค่ะพูดภาษาอีสานได้ด้วย Uh-huh. Okay. part. And my childhood, I grew up from a quite large family. I grew up with a foreigner dad. Mm-hmm. Because he got married with my mother when my mother had me. So Mm. he raised me. So maybe that's why my English is also good, because I use it every day since I was. And in my elementary school and high school, my family supported me to study in an English program. That's a very good program for me. That's why I'm me today. And I get a chance to go to America in my sophomore year in high school, Mm. which is because I get to learn new culture away Mm. from my zone. Mm. And Right. I also think I get more mature from that experience because I do my comfort zone. I stay with it. I get to know new people, new culture, new food. And to be honest, it's not easy. I have to Mm. with the new environment. But the overall is great. I mean, it's wonderful. Right. So, I'm wondering now that you interview with me, have you used Bluetooth or any kind of gadgets that Oh no, connect with the speaker? Because the sound on your end kind of sketchy. oh sorry, I didn't. No, I didn't use any gadget or headphones. Really? Okay. So, the signal is quite, intermittent. So it's not flowing along the way. But okay, we can go on. We can go on anyway. So, okay. A lot of people just ask me before you visit my program if you are happy. So you just told the fan, you actually full blood Thai, right? But you were raised in the environment like a multicultural, because your stepdad Mm-hmm. is Westerner, is it? Uh-huh. All right. So you gain a lot of experience from both culture, which I think you already mentioned, that give you a positive energy and positive aspect in you. Okay. So right. So about your study, you study in an English program, is it? Yes, Uh that's huh. The whole high school 6 years before you going to study in USA, is it? yes, that's right. All Whole right. Okay. Mm-hmm. So it's quite interesting indeed, according to Kuntina bio. Okay, Kuntina, kind of a player in many fields. Okay, aside from being a good student, she also playing good. Okay, so what kind of activity that you involve a lot during your school year? well in my high school, I'm into badminton.
But when I was an exchange student, I played softball. I was an outfielder softball team. Mm, right. Okay. Are you a good cooker? Yes, I am. Indeed. Okay. What kind of cuisine are you good at? Pardon? What kind of cuisine are you good at? Well, My I love to cook Thai food and also Western food. I mean, I'm learning new things. I try many new menus. I'm not specific on the menu. Just finding new things, trying. right. Okay, that's quite interesting indeed. So Kuntina, you mentioned that you're still studying. So, what are you studying at the moment? I'm studying computer science Okay. What year and where? in Bellevue College. It's my second year of college. All right. So, mind you, very interesting indeed. About your choice of studying. Why you go for computing? Oh, computer science. Well, at first, I have to say that after I graduated high school, I didn't actually know what I want to do. So I took a gap year and I actually worked. Not many people know that I worked. I worked in a restaurant. I was a not you can I don't know you can say I'm a chef or not, but I kind of cook in the restaurant. And also after I work at the restaurant, I work in a real estate company called Mm, Thailand. It is owned by a British man. He's a very successful man, and I learned a lot from him. mm, I worked there almost 2 years, and then I actually like want to go back and learn, mm, study in college. So I kind of talked to my dad about what should I do because I am interested in many things. So I don't know what I should do. So he suggested computer science because there are so many opportunities I can do from graduating from having that degree, especially mm, in where I'm studying in Bellevue, in Washington, in Seattle. Where mm, computer science field, there are so many job opportunities. So mm, he told me that that would be nice if I can earn that. It would be better. So that's why I chose. I mean, I didn't mm, really love it, but if it's gonna be 70%, then I can do mm. Right. So Tina, because you been study over there, I think for a year now, and also because of your choice of studying, it's very promising according to you. So might you give me your perspective on the job opportunity over there and in Thailand at the moment? How do you feel? well. That's a huge difference if when it comes to job opportunities in USA and Thailand. Well, in USA, there's so many job opportunities with or without a degree. You can have a job and you Mm, can live with the minimum wage comparing to Thailand. I mean, mm, the wage is how much? 300 baht. mm, I mean, you gotta work like your ass off and you get nothing. 300. mm, For instance, you pay for your meal 50 baht, three meals. mm, That's half of your minimum wage. I mean, that's just the huge difference. And this is just a small. mm, mm. So that's my So, yeah, would you think that Thailand would need some, some stimulus to change, like the job landscape, to open more opportunity to a Thai citizen, and also about minimum wage. Should it be a time for a rest? Well, there's so many things that we can change, improve our country. And first of all, the first thing that we should change
is our prime minister. To be honest, I'm sure like 80 or 90% of the population of this country would agree with me. How many years now did he become the prime minister? 7 years, and he didn't come from the vote or the citizen. He didn't come. Yeah, it's dictatorship, and he can do his job if he provides the good for the people in the country. I mean, no one would protest or anything like that. But he's not doing his job. Especially in this time, in this hard time with the COVID situation. So if I was the prime minister and I did what I did like he did, I would probably retire from now. Okay. I mean, know himself that he can't do anything right. So Yeah. why is he? I don't get it. Yeah. Oh, I totally agree with you. I really love a very outspoken lady. I really love a lady with attitude. Okay, and you one of the kind. Okay, I'm very impressed indeed. Okay, so Kuntina, I think according to your background, you pretty much um, well raised, okay, very from a very good background. So people just asking me why you still need to compete in pageantry. um, what kind of perspective would you have towards joining pageantry and beauty pageant? Well, my perspective of joining the pageantry is just to fulfill my dream. Always my to become a. I want to show everyone what I got and what I can be a voice for. Not just, there's so much more in pageantry. Like most of pageantry is only beauty, body, but it's more. We are more. Right. Very empowering. Okay, so I would like to know if you introspect yourself, um, how can you categorize yourself as a beauty queen? What is your main attribute that you would love to show to the world? Well, there's so much I want to show the world. The basic I want to show the world who I am and who I. Not only for Miss Grand Thailand, but I'm aiming furthermore. I'm aiming for Miss Grand International. That's, I mean, aim big. If you don't have your goal, so why come? Why come? Right. So, I mean, you're very outstanding, very beautiful indeed. I just would like to read some comment about you. It leaves me in awe because you just been crowned a couple of days, and it's your first time for interview. But look at the fans. Um, what he said here, Jung, look, Jung, which means very stunning, striking, sort of. Okay, for foreigner fans, this comment means Kun Tina is very striking. Okay, extremely stunning. All right, which I confirm. Okay, she's so beautiful. I just shocking when she emerged on the screen. Very beautiful indeed, very well prepared. And also, would you find pressure because some comment already said that you are number one in the northeastern region for Miss Grand? Wow, thank you. By the way, I'm not pressured, but I'm just grateful that people, my past, my people, Mm. to be the queen of the Northeast. Right.
Okay, so you have from my reading of you, I feel you're very sophisticated ladies. Okay, so I think I will learn more about you. So I would like to know. There's a lot of topic regarding women nowadays, especially in pageantry. So I would like to know about your thinking on the choice of top five of Miss Grand International lately. If one day you're going to be Miss Grand Thailand 2022, so how would you strategize to win Miss Grand International? Based on the latest outcome. Well, first of all, I cannot say that the latest outcome would be the same for the next year outcome. Mm. Up to the judges, up to Thanawan of the choices he wants to for his next age, for his next age. So I can't say that which categorized should I be to become the next Miss Grand International. But what I can to be myself, not fake, not trying to be anyone, just being myself because everyone else is already fake. So just do your best. Yes, just do your best. Show the world what you've got. So, what would you say to still a lot of people who just can't handle the result? So they probably not get over it. So, what kind of advice would you get them back to daily life in peace? Well, what I want to tell them is that you do the best. There's nothing to be regret for. I mean, I would understand if you aim high and you didn't reach it, but that's the end of the world. There's many more paths you can go. This is not the end. This is just the end. You have to results. That's all. Respect the results yourself and just try again. Don't stop following your dreams. That's all. Wow. You will get through it. Okay. Mind you, if I would love to translate in Thai, okay? So some Thai fans would get along with us, okay? สวัสดีนะคะแฟนๆคนไทยคือคุณทีน่าพูดไทยได้นะครับแต่ว่าแล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้คล่องด้วยนะครับไบลิงโก้นะแต่คราวนี้เนี่ยก็คือโก้เนี่ยก็สัมภาษณ์คุณทีน่านะคะเป็นภาษาอังกฤษเนาะเพราะแฟนๆต่างชาติจะได้รับรู้จักคุณทีน่าด้วยนะคะคือคุณทีน่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับโก้ขออนุญาตแปลนะครับคุณทีน่าเนี่ยก็คือเป็นคนไทยแท้ๆนะครับแต่ว่าstep dad คุณพ่อเลี้ยงนะคะเป็นต่างชาตินะคะเพราะฉะนั้นคุณทีน่าเลยเติบโตมาในวัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับได้รับการเลี้ยงดูความคิดที่เปิดกว้างนะครับเลยทำให้คุณทีน่าเนี่ยมีมุมมองที่กว้างนะครับแล้วก็คุณทีน่าเนี่ยก็เรียนมัธยมนะครับที่ขอนแก่นวิทยายนเนี่ยในภาคภาษาอังกฤษตลอด6ปีนะครับก่อนที่จะเลือกไปศึกษาต่อที่อเมริกานะครับที่เบลวิวCollege นะครับในสาขา Computer Science นะครับคราวนี้เนี่ยคุณทีน่าก็บอกว่าก่อนที่จะไปศึกษาที่นู่นนั้นจริงคุณทีน่าก็ทำงานหลายอย่างนะตะกี้ที่คุณทีน่าบอกนะครับทำให้มีประสบการณ์นะครับมีทั้งทำงานด้านสังหาใช่ไหมครับฟังไม่ผิดเนาะเราทำด้านสังหาทำด้าน Finance ด้วยใช่ไหมครับใช่ไหมโหหลากหลายนะทำให้แบบว่าง่ายมันทำให้มีมุมมองที่กว้างแล้วมีความเป็นผู้ใหญ่นะ maturity เกินอายุคือคุณที่น่าอายุ22นะครับแต่ความคิดความอ่านเนี่ยคือกว้างไกลมากๆเลยคราวนี้ก็ถามหลายๆเรื่องนะคะว่ามุมมองนะเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเป็นยังไงคุณทีน่ามองว่าสำคัญไหมในการประกวดนางงามเนี่ยคุณทีน่าบอกว่าส่วนตัวเนี่ยสำคัญมากนะคือเราพูดเองมันก็ดีกว่าคนอื่นพูดนะพูดถึงนะมันสำคัญแต่ถามว่า
กูก็เลยบอกอุ้ยอย่างนี้ตายละสาวไทยนางงามไทยที่ไม่ได้ภาษานี่หัวใจสลายเลยคุณทีน่าบอกมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นมันก็คือว่าเราเรียนรู้ได้ไงเราพัฒนาตัวเองได้ใช่ไหมเราก็ฝึกได้คือเราเริ่มจากตรงนั้นมันทุกอย่างมันมีจุดเริ่มต้นหมดนะครับเพราะฉะนั้นมันฟังแล้วมันดูดีมากเลยอ่ะมีกำลังใจขึ้นเยอะนะคะแล้วก็ได้ถามนะคะว่าคุณทีน่าทำไมเลือกเรียนสาขานี้นะคะคอมพิวเตอร์ไซน์นะคะคุณทีน่าก็บอกว่าคือตอนแรกยังไม่ได้ตั้งใจเลือกอะไรแต่ว่าคือปรึกษาครอบครัวเนี่ยก็ได้รับคำแนะนำว่ามันเป็นฟิลที่ให้โอกาสในการทำงานเยอะนะครับมันสามารถมี job opportunity เยอะนะครับก็เลยถามคุณทีน่าต่อนะว่าโอเคในฐานะที่ได้ไปเรียนอยู่ตรงนู้นนะเป็นเวลา1 ปีแล้วนะคะและเรียนในสาขาที่มันขาดไม่ได้สมัยใหม่เนี่ยมันต้องใช้นะคอมพิวเตอร์ไซน์เนี่ยเพราะเราใช้โลกโซเชียลมีเดียนี่มันคือว่า based on social science โดยตรงเลยเนี่ยคอมพิวเตอร์ไซน์โดยตรงนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหลังบ้านระบบเนี่ยมันต้องมาจากการแบบว่า writing code decode อะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับการแก้ปัญหาแก้บั๊กเลนมาจากตรงนี้หมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทีน่าก็บอกโอ้โหแตกต่างกันมากเลยโอกาสที่นู่นเนี่ยกับที่นี่แตกต่างกันมากคุณทีน่าพูดนะคะที่นู่นน่ะจะมีปริญญาไม่มีปริญญานะคะคืองานเขาก็มีถ้าคุณขยันน่ะคุณไม่อดตายคุณสามารถแบบเริ่มใหม่ได้เสมอนะครับซึ่งตัวโก้ก็เคยอยู่ต่างประเทศเนาะออสเตรเลียเนาะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับคราวนี้เนี่ยโก้เลยถามบอกคุณทีน่าก็บอกว่าคุณทีน่าเนี่ยรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายใจนะครับกับอย่างเช่นของไทยเนี่ยเรามีโอกาสในการทำงานจำกัดนะครับและที่สำคัญค่าแรงขั้นต่ำมันต่ำมากคือทำงานแทบตายมัน300อะไรประมาณ300หน่อยๆเนี่ยก็คือมันแทบจะไม่พอยาไส้นะคะคราวนี้ก็เลยถามคุณทีน่าว่าแล้วมันถึงเวลาหรือยังคุณทีน่าที่ว่าค่าแรงขั้นต่ำควรจะเพิ่มหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับแล้วควรจะมีแนวทางแก้ปัญหาอะไรยังไงใช่ไหมคะคุณทีน่าก็บอกโอ้มันต้องเพิ่มแล้วแหละคือมันไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ใช่ไหมคุณทีน่าก็บอกว่าในการแก้ปัญหานี่มันต้องมาจากผู้นำนะคะก็คือว่า1คือถ้าเรามีผู้นำที่มีความสามารถในการวางแผนในการมีวิสัยทัศน์นะมันก็จะมีการวางกรอบงานนะคะมองอนาคตแล้วมีการวางนโยบายที่มันดีนะครับแล้วก็มันใช้ได้จริงเหมาะกับประชาชนที่อยู่จริงๆแล้วมันก็จะสามารถพัฒนาไปได้นะครับอันนี้เป็นมุมมองที่ไม่รู้นะคือสำหรับโก้คือมันถูกต้องอะใช้คำนี้ถูกต้องนะคะคุณทีน่าบอกถ้าคุณทีน่าเนี่ยบีมได้หรือว่าเป็นผู้นำได้คุณทีน่าเนี่ยลาแล้วนะถ้าคิดว่าทำไม่ได้คุณทีน่าลานะคือถ้าเราแบบไม่สามารถใช่ไหมคะคุณไทน่าเนาะเราก็ต้องให้โอกาสคนอื่นถูกต้องไหมครับใช่ไหมให้โอกาสคนอื่นเข้ามานะคะอันนี้คือคุณทีน่าเนี่ยมุมมองเนี่ยคือแบบเป็นสากลมากๆเลยนะเพราะตรงนี้มันเป็นเรื่องสามัญสำนึกเนาะคือในต่างประเทศเขาจะมีสามัญสำนึกเยอะนะคะในการที่เป็น public figure เนี่ยเขาจะไม่มากอดเก้าอี้จนตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือว่าถ้าไม่นั่นปุ๊บเขานึกถึงประโยชน์ของประชาชนส่วนรวมของชาติส่วนรวมนะคะก็คือว่าต้องคนอื่นที่มีความสามารถมากกว่าก็ให้ขึ้นเข้ามานะคะตรงนี้นะซึ่งน่าสนใจมากๆนะคะคุณทีน่านะแล้วก็คุณทีน่าเคยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะครับอยู่ปีหนึ่งนะครับในโครงการ I Study ใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังกันเนาะว่าคุณทีน่าแบบมีมุมมองหลากหลายมากเลยเป็นผู้หญิงที่เขาเรียกว่าเป็น young generation แบบที่มีคุณภาพมากๆเลยอ่ะแล้วก็ถามเลยนะว่าประเด็นสำคัญเลยนะก็ถามเลยว่าเนี่ยอยากให้คุณทีน่าเนี่ยออกความเห็นนิดนึงว่ากดดันไหมถ้าสมมติวันหนึ่งตัวเองเป็นตัวแทนประเทศไทยเนี่ยเป็น Miss Grand Thailand 2022เนี่ยแล้วผลที่ออกมาล่าสุด Miss Grand International เนี่ยเรากดดันไหมเราจะเอาบรรทัดฐานในตัวเราพัฒนาตัวเรายังไงเพื่อให้มงได้เนี่ยกับผลล่าสุดคุณที่น่าบอกไม่หรอกคือเขาเชื่อคุณที่น่าเชื่อว่าผลการแข่งขันปีหน้ามันก็จะแตกต่างกว่าปีนี้นะครับคือมันไม่ได้มีบรรทัดฐานว่าปีนี้เป็นแบบนี้ปีหน้าต้องเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นคุณทีน่าก็มองว่าคุณทีน่าก็ยังยืนยันว่าauthenticity นะคะคือเป็นตัวของตัวเองนะคะเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดนะคะคุณทีน่าบอกคือว่าในเมื่อเราทำดีที่สุดแล้วมันไม่มีอะไรที่เราจะต้องน่าเสียใจนะคะ
ก็มงไม่มงก็แล้วแต่ทำเต็มที่แล้วนะครับซึ่งอันนี้เป็น mindset ที่ดีนะครับบวกมากๆเลยแล้วก็ถามว่างั้นคุณทีน่ามีอะไรที่จะบอกกล่าวหรืออินสปายเนาะให้แรงบันดาลใจสำหรับคนที่ยังทำใจไม่ได้นะครับกับผลที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรืออาจจะยากนิดนึงที่จะรับไว้สำหรับบางท่านนะคะไม่ใช่บางท่านนะก็เยอะคุณทีน่าก็เลยบอกโอ้มันผ่านไปแล้วนะเออนะก็คือว่ามันจบไปแล้วก็คือยังไงก็ตามเนี่ยมันก็คงจะมีเหตุผลของมันนี่แหละนะถ้าเราทำดีที่สุดแล้วก็คนชนะมันก็มีอยู่แค่นั้นใช่ไหมคือเราทำดีที่สุดแล้วมันก็ไม่ควรจะมีอะไรน่าเสียใจนะครับคุณทีน่าบอกเข้าใจแหละทุกคนน่ะเต็มที่มันก็หวังที่จะเป้าหมายสูงสุดน่ะคือชัยชนะใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ถึงตรงนั้นก็คืออยากให้ get over it อะใช่ไหม move on นะอันนี้ก็เป็นมุมมองของผู้หญิงแบบแถวหน้าเลยนะเข้มแข็งอ่ะผู้หญิงหัวก้าวหน้านะคะคือเราไม่มานั่งเสียเวลานานอ่ะกับสิ่งที่มันเป็นอดีตนะคะสู้เราแบบมุ่งหน้าไปข้างหน้าใช่ไหมบางทีมันอาจจะมีopportunity เนาะที่รอเราอยู่ใช่ไหมครับคุณทีน่าใช่ไหมมันอาจจะไม่ใช่ตรงนี้แต่มันอาจจะยิ่งใหญ่กว่านี้ก็ได้ใช่ไหมคือคุณทีน่าก็ให้แรงบันดาลใจนะคือไม่ใช่ว่าให้แรงบันดาลใจนะถ้าจากที่โก้สัมผัสเนี่ยคือถ้ามันเกิดขึ้นกับคุณทีน่าโก้มั่นใจว่าคุณทีน่ารับได้โก้คิดมั่นใจคุณทีน่ารับได้คุณทีน่า move on ได้ภายในวัน2 วันแน่นอนโก้มั่นใจนะครับเพราะว่าโก้มองว่าคุณทีน่าเป็นคนที่มีความสามารถอะไม่ได้มองว่าฉันจะหยุดอยู่แค่นี้คือถ้ามันตรงนี้ไม่เวิร์กตรงนี้มันไม่ใช่ฉันก็ไปในจุดที่มันใช่สำหรับฉันนะครับคือก็ว่าเป็นมุมมองที่ดีนะก็อยากให้แฟนๆนางงามนะครับหรือหลายๆท่านนะครับที่อาจจะแบบ heart broken นะก็ลองฟังมุมมองของคุณทีน่าดูนะครับมุมมองที่ดีนะครับโอเคเรามาคุยกันต่อโอเคคุณsoคุณทีน่าwhy you chose to compete in Miss Grand because in Thailand we got so many pageants for you to to serve you so why you pick Miss Grand Well, I thought that this time, like, why don't why did you choose me? Well, Miss Grand Thailand is what with personality. I love the aspect how of Miss Thanawan of what inspired so many people a competition for democracy. That's the part where I chose because I want the real democracy. Right. So, Kuntina, might you check your phone battery because I'm dubious about the level of your phone battery. It's probably low. It's probably low. So the sound wouldn't be that clear. I mean, it's sketchy. Okay. Can you hear me? Yes, I can. So, Okay. All right, it's much clearer. So now you plug in the power, right, to your phone. Yep. Okay. All right. I wish that your voice would be much clearer and continuing. Okay, because before it's paused once in a while. Okay. All right. So all right. So when you really admire about the mission and about the purpose of Miss Grant, according to you, you really respect Mr. Nawat for what he contributed to the society as a whole, as we know, okay, because he very vocal on democracy and equity and equality, okay. So we try all know about what he did, all right. So anyway, do you have any advocacy that you would like to um,
to expand to all the fans with your grand journey? From my followers, my, what I have about like I go to work. So Yes. because I Okay. believe the sex, well, sex is rarely a topic mostly because of the culture we have. Sex as either embarrassment or shame, but sex is more than that. There's so many like human sexuality. What else? The sexual anatomy, sexual health, sexual safe, age of consent. This is very important in birth control. So many learn about sex, not about just Mm, sexual. I didn't get to learn much about during my mm, and for instance, contraceptive implant. I didn't know that this exists until I was a senior in high school, and I mm, discovered so not by anyone at school or anyone at home. mm, I believe that like we should educate our children more. We need to mm, be both in family. So people might ask what birth control. Where mm. put the it's a flexible plastic rod where you put the implant on your arm. I have it. I don't know if you can see it or not. I have Yeah. my arm here. You got But one? yeah, I have it. I have it. That's why I went out to the world. And what surprised is when I discovered about contraceptive implant, I went to the public hospital to learn more about it. I can't ask anyone. I can't ask anyone because no one knew about it. Mm, The teacher won't discuss it with, so I have to go to the hospital by myself, ask mm, the doctors, and they were really nice. They gave me the information I wanted to know. mm, And what surprised me was that I discovered that contraceptive implant is free for mm, every teenage girl who is under 20 in every public hospital. mm, Even know anything about this. And I believe that most of the teenage Thailand don't know about this. And I'm no, sure you know this as well. mm. Right. But this is where it made me realize even more that we should educate our children more and spread more information about only the tiny little that we should our children. Mm. I mean, I really love your reaction about your presentation of your advocacy. I mean, you're supporting of a contraceptive implant because you show that you had one under a sort of that back arm. They're Yes, not. It's yeah, like this, but it's it's quite daring in Thai culture because it's sort of hinting that okay, you had one, so probably you might sexually active sort of. So I mean because so I'm very straightforward, okay, and I try to this is, yeah, yeah, we're conservative about this. We don't discuss about this. Whenever we came up with a topic about yeah, sex, yeah, everyone will know, I don't want to talk about it. No, it's too embarrassing, it's a shame. But mm, sex is sex. Everyone, like at the end of the day, you have it. It's a reproductive system. If you want to yeah, have a, you gotta have sex.
right? Yeah. The teenager is, I don't know that you heard of this phrase or not, like the more you tell someone not to do something, the more they want to do it. And this happens to every teenager, including me. So better if we educate them so they are aware of the consequence of their, and they can protect themselves, not only, but also from STD, which is sexual transmitted disease. It's not only about getting pregnant, but there's sex that could happen. So if every teenager are educated, they can prevent these problems. Teen pregnancy would drop as well. That's what I believe. If these problems, then teen pregnancy will drop, and also the STDs will drop as well. So you're quite comfortable with my question, right? Before, I mean, yes, having implant doesn't mean that I will go around having sex with everyone, but this is to protect myself. This is how I respect myself, how I respect my body. I have my goals that I want to do in life, and pregnancy could not be in my way, if you know what I'm saying. This I want to remind everyone that contraceptive implant or any birth control can prevent you from getting pregnant, but it cannot prevent you from STD. So you have to use protections without birth, period. So my you, if I translate in Thai for this part, my you. โอเค so คืออย่างนี้นะครับก็ได้ถามคุณทีน่านะคะว่าคุณทีน่าเนี่ยมีเรื่องอะไรนะประเด็นทางสังคมอะไรที่อยากจะสนับสนุนเนาะเรียกร้องเนาะคือให้มันเป็นรูปธรรมหรือเกิดผลประโยชน์ต่อคนหมู่มากนะคะคุณทีน่าเนี่ยให้ความสนใจกับการฝังยาคุมนะคะซึ่งในต่างประเทศเนี่ยคุณทีน่าบอกว่าถ้าต่ำกว่า20เนี่ยคือไปโรงพยาบาลรัฐเนี่ยนะคะฟรีเลยนะคะเพราะเขาให้ความสำคัญมากๆนะคะแล้วคุณทีน่าเนี่ยก็แสดงว่าโอเคคุณทีน่าก็มีอันนึงนะฝังอยู่ใต้แขนนะก็เลยอมยิ้มก็เลยอึ้งนิดนึงคือว่าก็เลยแซวคุณทีน่าว่าโอ้คุณทีน่าแล้วอย่างเงี้ยคือคุณทีน่าโอเคคำถามของโก้คือเราแซวนะคะว่าคุณทีน่าการที่แบบคุณทีน่าพรีเซนต์อย่างเงี้ยคราวนี้แฟนๆเนี่ยหรือคนฟังเขาก็อาจจะคิดไกลเนาะว่าคุณทีน่าค่อนข้างจะแอคทีฟในเรื่องทางเพศสัมพันธ์ไหมอะไรเงี้ยคุณทีน่าก็เลยถามคุณทีน่าบอกแล้วมันผิดตรงไหนในการที่เราจะพูดเรื่องการเพศศึกษานะครับเพราะว่าคุณทีน่ามองว่าการฝังยาคุมกำเนิดเนี่ยให้ข้อดีเนี่ยไม่ใช่ว่าเฉพาะป้องกันการตั้งครรภ์นะคะก็คือว่ามันมากกว่านั้นก็คืออย่างเช่นโรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ STD นะคือสิ่งเนี้ยมันป้องกันได้แล้วคุณทีน่าก็บอกว่าเพราะคุณทีน่ารักตัวเองสิคุณทีน่าถึงต้องดูแลตัวเองถ้าคุณทีน่าไม่รักตัวเองไม่ดูแลตัวเองแล้วใครจะมารักเราใช่ไหมใครจะมาโปรเทคเราได้เท่ากับตัวเราเองนะคะเพราะฉะนั้นคุณทีน่าค่อนข้างจะโอเพนนะคุณทีน่าบอกคือสุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะการที่เราจะมีเพศสัมพันธ์นะมัน the end of the day นะใช่ไหมการที่เราจะมีบุตรมีอะไรก็ต้องผ่านเซสชันนี้หรือว่ามันเป็น one part of the life to เขาเรียกอะไร to enjoy life หรือว่า when you love someone อ่ะใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นคุณทีน่าค่อนข้างจะ open ตรงนี้นะคะเพราะว่าก็ขออนุญาตคุณทีน่าบอกไม่มีไม่มีปัญหาคุณทีน่าไม่ได้แบบมีอะไรที่มัน against ในการที่จะพูดความจริงนะคะเพราะคุณทีน่ามองว่ายิ่งเราบอกกล่าวให้ความรู้คนมากขึ้นคือโดยเฉพาะเยาวชนเนี่ยเขาก็จะไม่มีความเขาเรียกอะไรความอยากรู้อยากลองด้วยตัวเองมันก็จะลดทอนลงมาถ้าสมมติเราให้เขาเรียนรู้จากในทิศทางที่ถูกต้องนะคะอันนี้ก็เห็นด้วยนะคุณทีน่าก็บอกนะเพราะว่าปัญหาเนี่ยในทางสังคมนะไม่ว่าจะเป็น teenage pregnancy นะครับแล้วก็แบบ illegal abortion อะไรพวกนี้เนาะมันก็เกิดจากการที่เยาวชนของเราเนี่ยอาจจะไม่รู้วิธีป้องกันนะครับก็คือว่าไม่ได้มีใครที่แบบว่าคือเขาอาจจะอยากรู้ก็ได้แต่ว่าเขาไม่มี access
เขาไม่มีทางที่แบบจะไปเชื่อมถึงกับความรู้ตรงนั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทีน่าเนี่ยเลยแอดโวเคทมากว่าสู้เราเปิดไปเลยเปิดให้เขารู้ไปเลยให้โอเพนถ้าสมมุติเขาอยากรู้เมื่อไหร่เขาต้องพร้อมที่จะรู้ได้นะครับซึ่งก็มองว่าก็สนับสนุนนะเพราะว่าพอเวลาที่แบบเราเหมือนเรารู้ว่าโอเคข้าวแกงอยู่ตรงนี้ข้าวแกงเป็นยังไงเราก็จะไม่รู้สึกว่าโอเคทำไมเราจะต้องอยากกินข้าวแกงโดยที่แบบเราไม่เห็นข้าวแกงนึกออกไหมครับไม่รู้ว่ามันทำยังไงก็คือว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ daily life อะเราเปิดอินเทอร์เน็ตมาเราก็มีความรู้พวกนี้หาได้ใช่ไหมครับจึงเขาก็จะมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติไปเขาก็จะไม่มีความรู้สึกว่าจะไปแบบว่าไปแอบไปเรียนรู้เองอะไรเงี้ยครับซึ่งมันอาจจะส่งผลเสียเนาะเวลาแก้ปัญหาอันนี้คุณทีน่าก็เลยสนับสนุนเรื่องนี้นะครับซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่นะเพราะว่ามันก่อให้เกิดปัญหาเขาเรียกอะไรครับหลายๆอย่างตามมาเนาะกับความไม่พร้อมนะครับคุณทีน่าเลยสนับสนุนตรงนี้จากเดิมคุณทีน่าบอกไม่รู้จักหรอกฝังยาคุมนะครับแล้วคุณทีน่าคิดว่าในเมืองไทยเนี่ยน่าจะยังไม่ได้ให้มีการแบบฝังฟรีเนาะเหมือนต่างประเทศก็คิดว่าไม่น่ามีไหมครับโรงพยาบาลรัฐบาลทุกโรงพยาบาลในประเทศไทยถ้าอายุต่ำกว่าในประเทศไทยใช่ไหมมีแล้วใช่ไหมครับโอเคงั้นโก้นี่ยังเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่รู้นะโอเคงั้นอย่างเงี้ยหน้าเขาบอกแล้วมีแล้วนะครับก็คือว่าถ้าต่ำกว่า20นะครับถ้าสมมุติว่าใครคิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องมีไม่อยากจะเรียกความเสี่ยงเนาะคืออาจจะมีโอกาสนะครับอาจจะมีโอกาสที่อาจจะประสบแบบการตั้งครรภ์โดยยังไม่พร้อมเนาะทางด้านเศรษฐกิจนะครับสิ่งเหล่านี้หรือว่าการป้องกันโรคนะครับในการที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนาะคือตรงเนี้ยก็สามารถไปใช้บริการในโรงพยาบาลรัฐได้ถูกต้องไหมครับคุณทีน่าเนาะค่ะแต่ว่ายาคุมแบบฝังก็จะเหมือนยาคุมที่เป็นป้องกันแต่ว่ามันป้องกันโรคติดต่อได้ทั้งการทำแล้วเราป้องคือก็พยายามจับใจความนะคะเพราะเสียงคุณทีน่าขาดเนาะไม่รู้ระบบอินเทอร์เน็ตของคุณทีน่ายังไงครับมันขึ้นมันน้อยหรอหรือยังไงครับไม่นะคะมันปกติไม่รู้ว่าเป็นแบบอะไรก็เลยถึงถามว่าหมายถึงว่าระบบขึ้นไหมหรือว่าแบตเตอรี่มือถือจะหมดไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีพอแบตจะหมดเนี่ยมันจะเสียงขาดหายเนาะนะคะแต่พอจับใจความได้หน่อยตะกี้มีอยู่ช่วงหนึ่งนะก็อยากจะพูดเลยคุณที่หน้าอย่าขยับนะรู้สึกองศามันได้คือเสียงไม่นะครับโอเคคุณทีน่าแล้วก็ถามนะคะว่าคุณทีน่าอายุ22จริงเนี่ยไปถามว่าถ้าให้คุณทีน่าเนี่ยมองว่าสิทธิสตรีในปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงเนาะโดยเฉพาะคุณทีน่าเนี่ยเลือกลงในประกวดสายสะพายไทยแลนด์นะครับคุณทีน่าเนี่ยคิดว่าสตรีไทยเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมีสิทธิหรือเสียงเนี่ยได้รับการเคารพพอในระดับสากลหรือยังมีตรงไหนที่มันขาดอยู่และที่สำคัญเนี่ยเนาะปัญหาหนักมากๆเลยนะครับช่วงนี้เนาะเป็นข่าวเยอะนะก็คือเรื่องsexual exploitation นะครับagainst women เนาะแล้วก็ domestic violence นะครับก็เลยอยากจะให้คุณทีน่าเนาะพูดนะครับนะตรงนี้นะตรงนี้อยากให้พูดภาษาไทยนะครับแล้วก็เดี๋ยวแล้วพูดภาษาอังกฤษอีกทีนึงนะครับเพราะว่าอยากให้กำลังใจแบบก็เชื่อว่ามีผู้หญิงเยอะที่อยู่ภายใต้สิ่งเหล่านี้นะครับแล้วก็คุณทีน่ามีมุมมองไงแล้วก็ให้กำลังใจคนที่ยังตกอยู่ในสภาวะอย่างนี้ยังไงเพื่อให้เขาสามารถหลุดพ้นตรงนั้นมาได้ไงคะถ้าถามว่าสิ่งมากไหมจากสากลก็ตามหรือว่าความยกการตัวที่บทบาท
ว่าเมื่อเราอยู่ในคอมเมนต์ว่าเป็นอะไรต่างๆ whether it's you should raise awareness you should say that it's not okay normalize unnecessary that's the only way that live by living of society ก็คือถ้าเราทำให้มันเป็นว่าการเป็นข้อจริงว่ามันคนไทยเรามากคืออาจจะขำๆแต่จริงๆแล้วปัญหาการเหยียดเพศเนี่ยมันเกิดจากการขำๆนี่นะคะที่คนไม่จริงจังคนก็เลยคิดว่ามันโอเคที่จะพูดมันโอเคที่จะเหยียดซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราโอเคเราจะไม่ยอมรับการเหยียดทุกรูปแบบมันก็จะช่วยบรรเทาช่วยลดลงได้รูปแบบของการเหยียดเพศส่วนการใช้ความรุนแรงไม่ว่าจะหรือในครอบครัวในความสัมพันธ์แบบไหนการใช้ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกที่ดีมันไม่ควรจะคือไม่ว่าจะกับเพศviolence นอกจากส่วนคนที่โดนทำร้ายร่างกายไม่อยากจะบอกให้พวกคุณทุกคนรักตัวเองเคารพแล้วเอาตัวเองออกมาจากมันอาจจะยากคุณชอบเหรอคุณถูกคุณก็เขาเพราะถ้าเขารักคุณเขาจะก่อนทำลายร่างกายเพราะแล้วเราทุกคนรู้หมดแล้วว่าเมื่อเราอยู่ในตกอยู่เราควรทำคือแต่คนส่วนจะหรือว่าพอถ้าเราจริงๆพ่อแม่เราแล้วเขาก็รักเราด้วยแล้วใครเขาเป็นใครเป็นแฟนเหรอสามีและเพราะออกมาค่ะออกมาทันไปได้แล้วมันดีกว่าที่คุณจมปักท็อกซิกโอเคคุณทีน่าครับมีคอมเมนต์เยอะเหมือนกันนะคุณทีน่าบอกว่าเขาบอกว่าคุณทีน่าลองเปลี่ยนไมค์ไหมเพราะว่าไมค์มันแย่มากเลยอันนี้เนาะฟิลิปปินส์เนาะเขาบอกว่า audio isn't clear Miss Tina อันนี้นะครับอันนี้คนไทยนะคะคุณออกัสทักษิณนะคะบอกว่าไมค์คุณทีน่าไม่ดีนะครับลองเปลี่ยนไมค์หรือไม่ลองเปลี่ยนโหมดนะคะตรงคอมพิวเตอร์เนาะว่าให้ใช้ไมค์ของคอมพิวเตอร์ไหมถ้าตอนนี้ใช้ไมค์ตัวไหนอยู่ก็ให้เปลี่ยนหรอกเพราะว่าตลอดมาเสียงมันขาดตลอดเลยครับโอเคเดี๋ยวที่เราลองตั้งค่าครับแต่นี่แฟนๆชมนะเนี่ยนี่จาก YouTube นะคะบอกว่าพายเป็นหน้าสวยมากสวยขอบคุณค่ะสวยมากนะครับอันนี้สวยจริงนะคะนี่จะถ้าสมมุติว่าเสียงไม่ผ่านเนี่ยพี่โก้นี่จะแบบอาจจะ bias หน่อยนะกับน้องอาจจะต้องขอสัมภาษณ์อีกรอบนะครับไม่งั้นเนี่ยมันแฟนๆไม่รู้ว่าคุณทีน่าพูดอะไรไงนึกออกไหมเพราะมันขาดค่ะมันประมาณ 70% น่ะของที่คุณทีน่าพูดโอเคจะขาดหายตลอดที่เราคุยกันมาเลยนะมันจับใจความไม่ค่อยได้ประมาณนั้นตอนนี้เปลี่ยนยังครับเปลี่ยนแล้วนะคะตอนนี้โอเคอันนี้ท่านวางโอเคตอนนี้ถือแล้วน่าจะดีขึ้นท่านวางมันอาจจะทำให้เหมือนแบบมัน power อาจจะบังไมค์หรือเปล่าบังไมค์โอเคนี่ชัดนะคะนี่ชัดละOkay, so all the fans, how do you feel now? Is her sound clear? คุณทีน่าครับเทสซาวกับแฟนๆฟิลิปปินส์หน่อยครับsay hi กับ Hi Philippines. Thank you for watching this live and thank you for supporting me. I hope you can hear my voice clearly now.
So Sorry for the earlier. yes, Carlo, have you heard her voice clearly now? Carlo คุณออกัสครับเป็นไงครับเสียงคุณทีน่าชัดไหมครับตอนนี้เคลียร์ไหมครับชัดไหมน่าจะชัดนะเพราะว่าคุณออกัสเนี่ยบอกว่าให้เปลี่ยนนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับชัดเรียบร้อยนะครับโอเคเรามาคุยกันต่อเนาะso Tina might you okay repeat again okay all the fans are asking her about what is her viewpoint on women women rights situation in Thailand comparable to it is in the world scale okay and also lately they're quite the grave how can I say the grave incident against women such as sexual exploitation that's quite a lot okay recently and domestic violence as well so I asking her would you have what kind of will would you have toward this issue and would you have something to say to inspire the victim who's still being under the detrimental situation. So I know she already replied, okay, but because the sound is so bad, very terrible. So I asked her to repeat again. So คุณทีน่าครับรบกวนตอบอีกครั้งได้ไหมครับ ได้ค่ะครั้งนี้ให้เป็นภาษาไทยก่อนหรือว่ายังไงดีคะก็ภาษาไทยก็ได้ค่ะภาษาไทยก่อนครับ โอเคค่ะเดี๋ยวพูดอีกรอบนะคะน่าจะได้ยินชัดแล้วตอนนี้ชัดมากโอเคค่ะในเรื่องของสิทธิสตรีนะคะถ้าที่น่ามีโอกาสได้พูดเกี่ยวกับบทบาทและหน้าที่ของสิทธิสตรีในประเทศไทยที่น่าก็อยากจะเสนอเรื่องบทบาทด้านการทำงานเพราะตัวที่น่าเองเคยโดนเหยียดเพศในที่ทำงานมาก่อนเหรอครับใช่ค่ะโดนเหยียดเพศในที่ทำงานมาก่อนเพราะฉะนั้นแล้วที่น่าก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าแบบคุณไม่ได้เผชิญหน้ากับปัญหานี้คนเดียวและที่น่าเชื่อว่ายังมีอีกหลายประเทศที่บทบาทนี้ยังไม่เป็นที่ยอมรับไม่ว่าจะเป็นการถูกปิดกั้นโอกาสในบางองค์กรหรือว่าในด้านการเมืองที่เราเห็นได้ชัดมากๆเลยว่าผู้หญิงมีบทบาทน้อยมากในด้านการเมืองเพราะฉะนั้นแล้วทีน่าอยากจะบอกให้ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ gender bias ให้ทุกคนลุกขึ้นสู้รวมถึงไม่ว่าคุณจะเป็น victim หรือไม่ได้เป็น victim ถ้าคุณอยู่ในเหตุการณ์ gender bias whether it's a joke or a comment you've got to raise awareness you got to say that it's not okay to be sexist you have to normalize that it is unacceptable to be sexist and I believe that the more we normalize it that it is unacceptable to be sexist the more we can dissolve gender bias in the workplace and eventually in the society คือในสังคมไทยเราจะชอบแซวกันจะชอบเล่นมุกตลกจะชอบคิดว่ามันโอเคกับการที่แซวพูดเล่นฉันแค่พูดเล่นเองเธอคิดมากทำไมแต่จริงๆแล้วการเหยียดเพศมันเริ่มจากสิ่งเล็กๆแบบนี้แหละค่ะที่คุณบอกว่ามันพูดเล่นมันไม่ได้จริงจังแต่ท้ายที่สุดแล้ว at the end of the day มันก็จะสะสมไปเรื่อยๆทำให้คนในสังคมคิดว่าโอเคมันโอเคที่จะพูดแบบนี้เพราะว่าเราพูดเล่นนี่ถูกไหมคะแต่ว่านี่แหละค่ะมันคือปัญหาเลยของคนไทยส่วนใหญ่ที่จะชอบพูดเล่นพูดแซวกันไม่ว่าจะเรื่องการเหยียดเพศหรือการบูลลี่หรือการอะไรก็แล้วแต่มันเริ่มจากตรงนี้เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทำให้มันเป็นเรื่องปกติว่าการไม่ว่าจะเป็นการพูดเล่นหรือพูดจริงให้มันเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้เลยเราต้อง say no กับการgender bias ทุกรูปแบบตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเราต้อง pick that topic up and talk about it that it is not okay เพราะฉะนั้นใช่เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะวนอยู่อย่างนี้ค่ะมันก็จะวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะไม่จบไม่สิ้นสักทีใช่เสียดายจังเลยเสียงไม่ดีมาใหม่นะครับใหม่นะได้ไม่พังไปประมาณ 70% ของสัมภาษณ์แรงมากไม่พังนั่นจริงคือก่อนหน้านี้สงสัยจะเป็นแท่นนะครับน่าจะแบบอาจจะไปกระทบจุดที่มันแบบว่าโวลูมเนาะคราวนี้เนี่ยถามนิดนึงนะครับน้องทีน่าน้องเหตุการณ์อะไรที่น้องทีน่าเจอinsult นะครับ
ก็ที่น่าจะไม่เอ่ยชื่อนะคะว่าสถานที่ทำงานเป็นตอนที่น่าทำงานในฐานะอะไรแต่ว่าที่น่าโดนทั้งการปิดกั้นโอกาสเหมือนที่น่าพูดเลยค่ะว่าเขาก็จะคิดว่าคุณเป็น no she's a girl she can't do it she's too young she's a woman she can't take it seriously หรือโดน sexual harassment ก็เคยเหมือนกันเหรอยังไงอ่ะใช่ก็คือว่าที่น่าส่วนใหญ่นะคะก็จะได้ทำงานกับผู้ชายที่มีอายุหน่อยแล้วทีน่าก็เคยโดน sexual harassment ก็คือว่าเขาก็จะมีจับเอวเราบ้างจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราไม่โอเคแต่เราก็บอกนะคะว่าเราไม่โอเคเราก็แสดงอาการให้เขาเห็นเลยว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่ถูกแต่ว่าเราก็ยัง respect เขาเพราะว่าเขาก็มีตำแหน่งที่สูงกว่าเราเราไม่สามารถจะไปโวยวายไปชี้หน้าด่าเขาได้แต่ว่าเราต้องมีวิธีที่จะแสดงให้เห็นให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่โอเคถ้าเราเงียบแล้วเราไม่ตอบโต้เราปล่อยให้เขาทำในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เขาก็จะคิดว่าเราโอเคเขาก็จะทำต่อไปเรื่อยๆใช่เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนนะคะที่ถูก sexual harassment ถึงแม้ว่าถ้าเป็นในองค์กรนะคะอาจจะเป็นองค์กรใหญ่หรือองค์กรเล็กคุณลองเปิดใจกับฝ่าย HR หรือว่าคนที่คุณสามารถพูดถึงเรื่องนี้ได้แจ้งให้เขาทราบว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นถ้าเขาไม่ take action อะไรเราก็สามารถทำอย่างอื่นได้อีกคือเราต้องลุกขึ้นสู้ด้วยตัวเองหรือว่าถ้าเราเห็นว่าเพื่อนร่วมงานเราถูกกระทำเราต้องพูดถ้าเพื่อนไม่กล้าพูดเราพูดแทนเพื่อนเพราะเพื่อนเขาอาจจะกลัวแต่ว่าเราต้อง raise awareness ไม่ว่าจะในเหตุการณ์ไหนเลยงั้นถามแล้วที่หน้าว่าบางทีเนาะโดยเฉพาะผู้หญิงไทยนะคะก็จะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องการงานเนาะพี่คิดว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นในวงราชการเยอะก็คือว่ากลัวว่าถ้าไม่ยอมเนี่ยหรือต่อต้านเนี่ยมันจะไม่มีความก้าวหน้าในอาชีพงานในฐานะผู้หญิงนะครับถามว่าตรงเนี้ยน้องทีน่าเนี่ยจะมีเมสเสจถึงผู้หญิงเหล่านั้นยังไงซึ่งในวงราชการจะมีปัญหานี้เนาะอย่างเช่นเจ้านายกินลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วการสนับสนุนอันเนี้ยเนาะมันเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วเราต้องยอมรับนะเราจะแก้ปัญหาไม่ใช่สิ่งที่มันโอเคนะ culture เนี้ยใช่มันไม่โอเคเลยแต่ว่าคนส่วนใหญ่ผู้หญิงส่วนใหญ่ที่ถูกกระทำเขาจะกลัวเขาจะไม่กล้าพูดแล้วมันก็เป็นปัญหาอย่างนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆผู้ชายหรือว่าเพศไหนก็ตามที่กดขี่ผู้หญิงในการเหยียดเพศหรือในการกดขี่การกระทำหลายๆอย่างคือเขาคิดว่าผู้หญิงไม่กล้าอะไรเขาหรอกยังไงผู้หญิงก็ต้องยอมยังไงคุณก็ต้องยอมถ้าคุณไม่โอเคคุณก็พูดสิว่าไม่โอเคถูกไหมคะแล้วการที่เรายิ่งยอมยิ่งไม่พูดยิ่งกลัวปล่อยให้เขาทำเขาก็จะยิ่งเขาเรียกว่าอะไรยิ่งเหลิงใช่ยิ่งเหลิงว่าเขาสามารถทำได้เขาเหนือกว่าทุกคนแต่ถ้าเมื่อไหร่เหมือนที่น่าพูดไปเมื่อกี้เลยค่ะว่าเมื่อไหร่ที่เรายืนหยัดเพื่อตัวเองและเพื่อคนอื่นแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้องท้ายที่สุดแล้วมันต้องมีคนเห็นด้วยกับเราไม่ช้าก็เร็วเราจะสามารถลดปัญหานี้ลงได้มันอาจจะไม่ได้หายไปในทันทีแต่มันจะช่วยทลายกำแพงตรงนี้ลงได้เยอะมากๆเมื่อเราสู้ด้วยตัวเองยืนหยัดเพื่อตัวเองและคนอื่นเอาแล้วถ้าสมมติน้องพีน่าต้องบอกโอ้ยแล้วเขาต้องเสียงานเสียตำแหน่งเสียซีอะไรอย่างเงี้ยโดนบีบโดนอะไรไม่ก้าวหน้าอาจจะต้องแบบอยู่ตายตรงเนี้ยนึกออกมาเป็นแค่ระดับผู้ช่วย C6 C7 สมมติถ้าคนราชการนี้จะถึงเกษียณเหรออย่างเงี้ยเขาต้องแลกมาอย่างนั้นนี่น้องทีน่ามองเลยค่ะถ้าในฐานะผู้หญิงด้วยกันให้กำลังใจผู้หญิงด้วยกันถ้าเรามองแค่ปัญหาตรงนี้มันปัญหาเหล่านี้มันก็จะไม่หมดไปทุกวันนี้โซเชียลมีเดียแรงมากนะคะพี่โก้แรงมากเราสามารถโพสต์ลงได้เพราะว่าทุกวันนี้โซเชียลมีเดียมันแรงแต่ก่อนอาจจะไม่มีโซเชียลมีเดียเราอาจจะไม่สามารถ speak out ได้ว่าเรากำลังเจอปัญหาอะไรหรือขอความช่วยเหลือจากใครได้เพราะในองค์กรเองอย่างองค์กรข้าราชการเองมันอาจจะไม่มีใครสามารถช่วยเราได้จริงๆแต่ทุกวันนี้โซเชียลมีเดียแรงมากและยังมีรายการดีๆอย่างรายการโหนกระแสที่สามารถให้ความยุติธรรมหรือมา clarify ได้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร1 2 3 4มีอะไรบ้างและใครเป็นฝ่ายที่ถูกหรือฝ่ายที่ผิดตรงเนี้ยมันแบบ powerful มาก
น้องทีน่า อะไรนะคะ รายการพี่โก้ด้วยนะ รายการพี่โก้ด้วยเลยโดยตรง เออ น่ารักมาก โอเคทีน่าครับ ตรงเนี้ยเป็นแบบว่าเป็น very inspirational เนอะ so we rather speak in English so I'm asking คุณทีน่า about what I mentioned sexual exploitation against women in the workplace or in public place and also domestic violence and also what is her viewpoint on women roles in Thai society comparable to that of the international stage. So Kun Tina going to describe about her own experience. I'm very shocking because she opined that she herself actually a victim. Okay, she used to sort of um, experience some improper sexual advance from her superior in the workplace, and she actually, stood firm against it. Okay, so I will, let her speak from her experience. She has been, insulted by sexism. Kind of pejorative. Okay, so yeah. What do you think about my question and also what you have experienced before about this issue? Well, what I experienced in both gender bias and sexual harassment in the workplace. So I totally understand all of the victims who are going through this problem. Mm, What I did was I stood up for myself. I stood up for others when it happens. I mm, mean, whether it's a joke or a comment, gender bias, gender, what can sexual harassment is not okay mm, in anywhere, in the mm, workplace, in the society. It is unacceptable. What mm, we can do is we have to normalize that it is mm, not okay to be mm, sexist or to be biased in mm, gender. mm, mm, And I believe that that's from normalizing that it is unacceptable. I think mm, that's the only way to little by little dissolve gender bias in the workplace and eventually in the society. mm, Because as you all know, as the Thai people know, that the Thai society, we are, how can you say, we are, most of the time we make jokes about it. We make mm, jokes about bullying others. We make jokes about gender bias. We make mm, jokes about sexist. mm, I mean, making joke is fine as mm, long as you're not hurting other people's feeling. But mm, making jokes about others people appearance or other people gender, it is not okay, and we have to normalize that. I mm, mean, these problem created or mm, get evolved from mm, this little problem by joking around. And by joking around and around and around makes us think that it is okay to be sexist. It is okay to bully others. mm, And we have to stop that. We have to stop that. It is mm, not okay. We have to mm, say it. If someone makes jokes about gender bias or about bullying others, we have to tell them. We have to tell them to stop. It is not okay. I don't mm, care that it is joke or not. It is not okay. Period. From mm, doing that, we will raise more awareness. People will think before they speak mm. because most of the people don't know how one word can hurt one person. Yeah, it's like a knife, you Yes, know. indeed. Yeah, yeah, it's can bleed, can bleed us. It's very Mhm. very sharp and it's hurting. When you express some very sentiments against especially women. And also, I mentioned about that was a problem, okay, in our society, like especially in the government agency. There's some kind of um,
sexual, how can I say, it's it's sort of a kind, okay. Sexual harassment is, in a way, but it probably, camouflage in form of sexual advance, okay, by, being moved by the superior to Mhm. like, um, and they're subordinate women. And women tend to feel pressure if they wouldn't give in. They might, get, stumble at the certain level of their profession progress. So at this point, I asked Tina, what would she think about, this, this concern of um, that's, those women of concerning this issue, if they, have to decide which way should she go when she got, like, when she received sort of indecent proposal, okay, what I'm saying. Uh-huh. And just to advance in their profession, or they should stand up for themselves, for their, for their pride, for their dignity, and for Mhm. their woman right. Okay, so what would you think, and what would you advise for those women, which, parent found in our society, but probably, being hidden. Well, what I want to tell them is that they're strong and they're doing what they're doing is just great. But from having to tolerate with sexual harassment from the supervisor or from anyone in the workplace, it is not okay. You gotta respect yourself. Mm, Don't be afraid to say something. mm, If you want this problem to dissolve in the mm, workplace and in society, you gotta stand up for yourself, like I mentioned before. You mm, or you gotta stand up for others as well, your mm, colleagues. You have to show that it is not okay. If you're afraid of saying things and it might ruin your job or anything like that, you can start by talking with your coworkers, talking mm, with your HR, and mm, find a way to dissolve or resolve or get through this problem. Or at the mm, end of the day, there are so many more ways you can do. Today, mm, social media is very powerful. You've mm, got this tool in your hand. mm, If you can't get justice in the workplace, you can't rely on your HR or your coworkers. Social media can help you for sure. mm, People in the social media can help you. There's mm, so many good shows that help justify many cases like Hon Krase from mm. Kunlum Kanchai, or you can come to Pico from KP1 Worldwide and she will help you. Yes, You are I love not you. alone. You're a big hug. Hug. You're not alone. You will get through this. Yes. Right, right. Okay. So, Tina, also, because you're very, vocal on women rights, and also, would you think that our legal system, especially like, the penalty or punishment for the sexual perpetrator in our society, would that be harsh enough to stop them from, doing doing that crime? I think the penalty in Thai law is not that hard for the people who cause the crimes. Mm, For instance, for rape, in rape, personally, I think that the law should be more strict, should be more hard on the people who cause the crime. I mm, mean, first of all, in Thai society, when it comes to rape, mm, say to say a woman got raped or a girl got raped, mm, first thing that they think is how that girl dressed. mm, They blame the victim. mm, And this is not okay to blame the victim. I mean, that person who caused the crime has no right mm, to rape
that person, even if that person is naked. He has no rights to rape her or sexual harassment the victim. Period. And we have to stop blaming the victims, because from blaming the victims, it made the girl afraid to stand up for themselves, because she is ashamed, or he is ashamed of getting raped and afraid of not getting justice. So we have to stop blaming the victims, and the law should be more strict. Because if we have an example of the person, for example, if the penalty is to not not to get in prison, not only to get in prison, but also to get executed. I mean, it will be an example for the next people who will cause the crime. And people will be more afraid and will be aware of their action more. So, you support to bring back the death penalty for the sexual crime like rape, right? Would it need for the rapists to commit killing? I mean homicides before they get a death penalty, or it not necessary for them to kill victims before being punished by that. Personally, I don't think any rape crimes is a coincidence. Mm, You can't say that you did it by mistake. mm, You can't rape someone by mistake. mm, You had the intention, the mm, bad intention towards the victims. mm, And that is not a mistake. You made it by choice. You had a choice to either do it or not do it. mm, You can't say it was a mistake. mm, And therefore, I think the punishment should be death penalty, so that mm, it can be an example for the mm, people in the society. mm, mm, mm. So, you have a you got a very strong stance on this. I'm the one also who proposed death penalty to reinstate it in our legal system. Okay, for the rapist or sexual crime. So what about if there there's some vocal against what you propose, like death penalty, by saying that, oh, that's too harsh, so we should give them second chance, some kind of humanist, okay, humanist. So what would you say to them? Well, there are so many cases where the person who caused the crime got a second chance. And what did they do? They caused another crime. There are Mm, very little percentage that that person will not do it again. mm, There are mm, many cases, like you can research, there's so many example. mm, So some people are too cruel to be to be given second chance. mm, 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 And I don't think those people deserve a second chance, because they had a choice. Like I said, they had a choice to either do it or not. mm, mm. That's that's all I want to So say. so what about if they said that, okay, some got some mental issue, um would you give them a leeway? Well, in that case, if they have mental issue, they should have been checked in the first place. They should have been given medical treatment in the first place. The Mm, family should have known that your member of the family has a mental health, and they have to be aware of that person's actions that mm, may be harmful to the society and the people in the society, because mm, you are not the only one who lives in the world. There are mm, so many more people in the society and in the world, mm, and that excuse can't use against rape. mm, If you know it, you have to recover yourself. If your mm, family member has mental health, you mm, have to help them out mm, before they do something that is harmful to the people in the society. mm, mm, mm. Right. So, when
I mean, I love your idea, okay? But the thing is, the mechanism of our society is just seamless. So when should we insert this harsher punishment into the system now, or give them time, like warning them first, give them a little bit of time, 2 years, 3 years, and then just start it. What we are talking now, like implemented harsher punishment, or we just overhaul it now, just push to I it. think death penalty for rape crimes should be inserted into Thai law as soon as possible. Why Mm, wait? Why mm, wait for another person to cause the crime? mm, Why wait for the victims to be raped? mm, We have to resolve this as soon as possible. So I don't understand the fact that we have to wait until this law is legal in Thailand. I mm, mean, why wait? That's the question I have towards the judge. I mean, mm, why wait? Do you want to mm, wait until you're the next victim or your family member is the next victim? mm, Nobody wants that. mm, So solve this problem ASAP. right. Wow. I really love you. Okay. You very Thank you. empowering indeed. Again, she just 22 years old, but what she had in her mind is so beyond her age. So I really admire, because when you speak on behalf of many victims out there, you need power, okay, especially in the power of yourself to utter what you think with Mhm. a lot of victims out there. So if any government agency, okay, especially judiciary official, watching our program, that's the calling from women, okay, not only Kuntina, plenty of women outside, including me, to call out for harsher punishment for to to impose and to make up on the culprit. Okay, so we wish that it's going to happen soon. Otherwise, the sexual crime just keep piling up. And we don't need any more victims, because we got a lot of so many issues nowadays already. Okay, so Kun Tina, I just mentioned because of the sound system problem all through the life. Would you mind to come back to my program again? Sure, I'm happy to do it again and again. Okay, so what about is that possible to be next week or something? Would you be available in the schedule? Yeah, sure. I'll Okay, send you my schedule so that all right. you can Hmm. check on your schedule as well. Yeah, that's right. Because you know what? All the fans, when the sound is clear, I couldn't have enough of her, because she got so many in her mind, Thank and you. she was, she was strong, and she kind of leader indeed. So I would love all the fans to know her, more and very clearly inside of her, with her, with clear sound. Because at the beginning, until almost 70% of the show has been interrupt by audio problem. So, Kun Tina, before we going for today, at this stage, okay, what kind of message or what kind of concerns would you like to show to all the fans? At least people know that okay, they got you. You always, beside them. So, what I want to tell everyone who's watching this live or anyone who will watch this live after this live and is that to love yourself, to respect yourself. We Mm, discuss so many topics with Pico about sexual harassment or violence. mm, Start by loving yourself and respecting yourself. mm, As long as you love and respect yourself, you would never get in that situation. mm, If any if
worst case scenario, if you get into that situation, get out as soon as possible. And believe me, you're not alone. You're not alone, and you will get through this. And with this difficult time, COVID-19 and so many things, and the new virus is coming out, I want to tell everyone to be careful, to be aware. Don't forget to wear your mask, wash your hands, social distancing, and get your vaccines. Get vaccinated. It might not help you, it might not prevent you from getting the virus 100%, but it will help you survive the virus if you got it. So love yourself, respect yourself, and get yourself vaccinated. And the government, if you can't provide the effective vaccines for your people, if you can't do your job, just get out and let the people who can do this job properly do their job. That's all I want to say. Okay, right. For today, we're going to end because we know a lot of not actually not entitled, okay, not entitled, okay, not entitled of her, but we will come back up, okay, with her more. All right. So for tonight, we have to say good night and goodbye, and I would like to thank you, Kuntina. Okay, for tonight. Thank you for tonight. We're going to We meet will again. see each other again. Yes, for sure, with perfect audio, okay, with perfect audio. So ขอบคุณนะครับสำหรับแฟนๆวันนี้ต้องขอโทษกับความที่ไม่สะดวกนะครับในเรื่องเสียงนะครับในเรื่อง sound เนาะso for international fan I'm sorry indeed for some glitch of the audio so next time very soon, okay, me and Kuntina will come back again with perfect, okay, sound system. All right. So everyone will get to know her very clearly, perfectly. Okay. You will love her as I do. Okay. Thank you indeed for tonight. ขอบคุณมากนะครับแฟนๆขอบคุณครับสวัสดีครับค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ครับเร็วๆนี้แน่นอนกลับมาค่ะบ๊ายบายค่ะ